kadakot Bible mentaka singi kalong naga kitab Joshua kalau nong kebanangkong kadakot kabakandai kakten jong blay kabaongkum ni tolong ubah klain but ubah slur bah wat nom shepting lemni wat kyo namar utrai uplay jome udon rengkat bat me kat syabamele kani kadakot kawan nakakten jong blay sya Joshua ubadang rung hagakam kum nongilam hadin kejinjap jong Moses. Joshua ula syak bensyet ban yelam ya ki Israel syakari kejing syur. Kakam kaba bat kabadap da kejing ting. Lengba kani ke hukum uplay ula pentikna ya Joshua ya kejing don rengkat jong bat ula pensyur ya ban syania hakabor bat kejing penyajong. Mentangin pai pat ke kani kadakot kadon kajing de bat kajing im jongi hagen geski kabang imenta baro nangi kendo ya kajing kuba kilong ke ba la kalong ha kam kabang itre ka kam ka batmai kajing rai ban shim kajing rai ka ba lene kajing ki bangi kendo ha kajing im jongi marwe shimat kani kadakot ka penkan mau yangi bangim de ban kendo ya kita ke jingting jongi marwe ublay udon rengkat batngi un yelam ma uyangi bat un ai bor yangi bangin ya shaprang da ke jislur to blay uyus u kurku ya kane ke jing sngap ya kane ke jing pule jongi ya ke ten jong blay tongin pendem mat jong blay da ka baduai tongin duai ko try to ai hanga ya ka bor bat kajing slur kabang don kam mandakasngi yarap yanga ban syania hakajing don rengkat bat kijing penya jome da kabatip ba me don rengkat bat nga haman la ki senjam ki bangashim sajisene nga aingo imik pa namar kijing kershan ki ba me ai hakaji imjonga nagapor syakapor yakini baro iduai ikerpat haga kerteng ke baklain bor tam jong trai bat unong panim jongi Jesus Christ. Amen. To ai ba kani kadakot kan pen kan mau ya pi ba pin long ki baslur bat pan syania haga jendon rengkat jong play mendagasngi bat hagisngi ki bat sawan. Ngin sekendo ipi lasai gasngi nakabanta ka jing ai mensim ka batamai. Nakabanta ka borom jong play. Amen.